And every time I see you in my dreams, I see your face. Oops. Assalamualaikum, halo Bigos, welcome back to my channel. So, jadi di video kali ini aku mau bikin tutorial cara memisahkan atau meng-cut sound effect. Jadi di video sebelumnya aku udah pernah share ke kalian, aku udah bagi sound effect yang biasanya dipakai oleh para youtuber, dan sekarang itu kan masih masih tergabung kan sound effectnya. Jadi kita perlu pisahkan, dan kalian juga kalau udah download kalian harus pisahkan. Karena kenapa? Itu biar mempermudah kalian pada saat proses pengeditan video kalian. Nah, so langsung aja kita ke tutorialnya. Check it out. Oke, jadi langsung aja kita buka aplikasinya, Audio MP3 Editor. Jadi tampilan aplikasinya kayak gini, dan di aplikasi ini juga kita bisa menggabungkan audio, mix audio, converter audio. Jadi kalian bisa lihat sendiri menu-menunya. Tapi karena di sini kita mau meng-cut atau memisahkan audio atau musik, langsung aja kita klik icon gunting pangkas audio. Di sini kita cari audio atau musik mana yang mau kita pisahkan. Nah, di sini aku punya 20 sound effect. Ini masih tergabung ya. Sekarang kita mau pisahkan. Nah, jadi di sini kalian bisa lihat ada tanda ini ya, ada yang di atas. Ini yang di atas ini fungsinya untuk kalian beri tanda mau dimulai dari mana kalian meng-cut audionya. Terus yang ini tuh sampai di mana kalian mau cut, batasan akhirnya sampai di mana. Jadi langsung aja kita tes pisahkan atau kita cutting sound effect yang pertama. Langsung aja aku arahkan yang ini di bagian paling awal ya, kira-kira di situ. Terus ini kira-kira di sini aja, karena kita belum tahu bunyi sound effectnya tuh berakhir sampai di mana. Kita dengerin aja, tes. Nah, kira-kira berarti di sini aja. Coba kita ulang lagi. Menurut aku udah pas. Langsung aja kita pangkas audio, kemudian kita beri nama. Ini namanya terserah kalian aja ya, kalau mau kasih nama apa. Tapi sini aku mau kasih nama punch. Terus aja kita klik OK. Oh, aku udah punya file dengan nama yang sama. Kita timpa aja ya. Oke, sekarang kita dengerin file yang tadi udah berhasil kita cut. Ops, kebanyakan iklan. Oke, kalian udah dengar. Berarti sekarang kita udah berhasil Oke, sudah gitu doang. Gampang aja kan? Simple. Nah, jadi itu dia tutorial gimana caranya memisahkan sound effect yang tergabung. Kita pisahkan jadi satu-satu, and itu gampang banget. It's very simple and anti ribet. Pokoknya kalian juga pasti bisa. Kalian coba di rumah, itu hanya dengan menggunakan satu aplikasi, yaitu Audio MP3 Editor. So it's enough for this video. Semoga kalian bisa ngerti dan semoga video ini bermanfaat. And thank you for watching. See you on my next video. Bye bye.